Fyrir hálfleikurinn var frekar tíðindalítill á Hlíðarenda í kvöld þar sem eyjakonur voru skipulagðar og vörðust Valskonum vel. Markalaust var þegar flautað var til hálfleiks en það dró til tíðinda á fyrstu mínútum síðari hálfleiksins þegar IBF komst í forystu og var staðan óbreytt hérna rétt fyrir fréttir. Fjóru leikir voru spilaðir í gær. Stjarnan sótti stigin 3 í Laugardalinn þar sem liðið vann 1-0 sigur á Þór Káa fagnaði 3-2 sigri á Keflavík. Selfoss lagði KR að velli með 3 mörkum gegn 1. Loks vann Breiðablik stór sigur á Afturheldingu en mikil pressa var á Blikastúlkum fyrir leikinn sem sátu í 7. sæti deildarinnar eftir erfiða byrjun á leiktíðinni. Breiðablik var í 2-0 fórust í hálfleik. Afturhelding minkaði leikinn í 1 mark strax í upphafi síðari hálfleiks. Blikarnir svöruðu hæl og var ekki aftur snúið hjá gestunum sem fögnuðu lokum 6-1 sigri.